Тхьэм уелъэӏуным ехьылӏагъ. Матэ, яхэнэрэ шъхь. Тхьэм шъуелъэӏу хъумэ, нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм зэрашӏэрэм фэдэу шъумышӏы. Цӏыфхэм зарагъэлъэгъуным пае Тхьэм елъэӏухэзэ синагогхэми урам къуапэхэми къащыуцунхэр якӏас. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахь агъотыгъах. Ау о Тхьэм уелъэӏу зыхъукӏэ, уиунэ ихьажьи пчъэр къыфэшӏи, Уятэ Лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм елъэӏу. Ащыгъум Уятэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Тхьэм шъузелъэӏукӏэ бащэ шъумыӏо, хымэ лъэпкъхэм зэрашӏэрэм фэдэу, сыда пӏомэ ахэмэ гущыӏабэ къаӏомэ, ятхьэлъэӏухэм Тхьэр къядэӏунэу мэгугъэх. Арышъ, ахэмэ зэрашӏэрэм фэдэу шъумышӏы, сыда пӏомэ шъо шъуелъэӏуным ыпэкӏэ шъуищыкӏагъэр Шъуятэ Лъапӏэм ешӏэшъ ары. Моущтэу Тхьэм шъуелъэӏу: О Тятэ Лъапӏэу уашъом щыӏэр, пцӏэ цӏыфхэм агъэлъапӏэ орэхъу, уитетыгъошхо къэрэкӏу, узыфаер уашъом зэрэщыхъурэм фэдэу чӏылъэми щэрэхъу. Хьалыгъоу тищыкӏагъэр непэ къытэт, мыхъунэу тшӏагъэхэр къытфэгъэгъу, тэ мыхъунэу къытэзышӏагъэхэм зэрафэдгъэгъурэм фэдэу. Шэйтаным псэкӏод тигъэшӏэнэу фит умышӏы, ащи тыщыухъум. Мыкӏодыжьын тетыгъошхори, лъэкӏышхори, щытхъушхори о уиех. Амин. Цӏыфмэ мыхъунэу ашӏагъэхэр зафэжъугъэгъухэкӏэ, Шъуятэ Лъапӏэу уашъом щыӏэм шъори мыхъунэу шъушӏагъэхэр къышъуфигъэгъущтых, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Ау цӏыфхэм мыхъунэу ашӏагъэхэр шъо зафэшъумыгъэгъухэкӏэ, Шъуятэ Лъапӏи шъо мыхъунэу шъушӏагъэхэр къышъуфигъэгъущтхэп. Ащ фэдэу шъунэкӏы зыхъукӏэ, нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм афэдэу зышъумыгъэнэшхъэй. Сыда пӏомэ зэранэкӏырэр цӏыфмэ арагъэлъэгъуным пае ахэмэ анахэ зэхагъахьэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахь агъотыгъах. Ау о унэкӏы зыхъукӏэ, цӏыфхэм ащ гу лъамытэнэу, Уятэ Лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм изакъоу зэрэунэкӏырэм гу лъитэным пае, дэгъэ лъапӏэ пшъхьэ щыф, унэгуи тхьакӏы. Ащыгъум Уятэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт.